Aujourd'hui aurait lieu la Journée internationale des droits de la femme. Et ce, alors que partout dans le monde, le sexe fort est éprouvé. Par sexe fort, j'entends genre féminin, car croyez-moi, il en faut une sacrée paire pour être une dame. En effet, nos corps ont été et seront toujours convoités. Ce n'est même pas une question de forme ou de peau découverte, car la femme est désirée nue, aussi bien que vêtue de façon modeste. Quoi qu'il en soit, nous, femmes, continuons de tomber au combat. Et assurément, pour certaines d'entre nous, le fait de vivre revient à prendre les armes, luttant pour notre survie, les yeux brûlés par le sel des larmes. Parfois, en silence, une étoile blanche s'allume, signe que l'une de nos âmes s'envole. Les féminicides teintent de sang rouge notre précieuse planète bleue. Quant à toutes les autres formes de violences physiques et morales, elles teintent de noir l'existence pourtant déjà loin d'être rose des femmes. Fortes, importantes, libres, nous demeurons pourtant l'éternelle cible de ceux qui jugent nos sexualités et nos corps, jaugeant si d'après leur vision patriarcale et primate, nous serions des êtres respectables. Nous ne sommes ni leurs poupées ni leurs objets. Pourtant, ils souhaitent nous accaparer et exigent de notre part du respect. Ils nous convoitent, puis nous insultent, nous utilisent, puis nous traitent de putes. En plus du syndrome de la mère et de la putain, certains pensent qu'une femme maîtresse de son corps ne serait pas une femme bien. Tant qu'elle avance dans le sens de celui qui ne sera jamais son maître, tout va bien dans le meilleur des mondes. Mais dès lors qu'une femme s'élève et fait preuve de juste insubordination, elle est condamnée à la tombe. Triste constat d'une situation qui décime les vies de nos sœurs en humanité. Pourtant, tous les hommes ne se valent pas, et il est important de le rappeler. S'il n'est plus à prouver que le mal a accompli beaucoup trop de mal, il convient de se rappeler que beaucoup d'hommes savent encore nous préserver, nous respecter et sécher nos larmes.